legislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sagararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. It's Friday. Biyernes na naman. Mag-iriba-iba naman katadigdi sa programang 3D sa GB. Atod sendo sa karahayan buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salazada. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Peralta po. Nagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunyan na hapon na ini. Mga nakatutok sa Facebook Live kan DCGB News Online. Sa tuya man sa diring live. Sa mga nakatutok sa tuyang radyo 729 kHz, mga social media application, and sa kabos na lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast ang samuya pong pangungumusta ngunyan na hapon na ini. Grabe ng init ari. Maglikay-likay kita sa sobrang init kan panahon. Sige, so diretso na po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa programang ini. Yan, okay. Sige. Kumusta na tabi sa mga yan ang mga delegates, sa mga participants haros patapos na ngunyan ang Palarong Bicol 2026. Yan. Tabi, kumusta po susendong eksperyensya digdi sa Legazpi City? Sana mauli ka mo sa
sa indong mga lugar with memories. Mararay na experience yang naukudan. Sabi nga ni, by the way, marinapon kay amigong King Reynaldo dyan sa Bangkerawan. Ayan, okay. Thank you for tuning in. Sabi nga ni Kayan, ang pagkarawat digdi sa tuya or sa inpaman na lugar, aside from gaining medals, ayan, okay. Siyempre, ang purpose is to win. And makaka-qualify para sa palarong pambansa duman sa Agsur, Agusan del Sur, this coming May. But it doesn't follow na yun siya na yan. Siyempre, ang primordial motive is to win gold medal for you to be sure na makakwalify ka duman sa palarong pambansa. But aside ka yan, and aside ka na gaining medals, gaining experience, gaining more friends, etc., mas maray. Dahil ka man nga ni nanggana, nag-fail ka sa imong kawat, pero dakul man sa imong naging amigo, dakul man sa imong mga eksperyensya, digdi sa tuya, sufficiente na yan, na pag-uli mo duman sa imong barangay, maistorya ka duman, na duman nga sa Legazpi, araw kay ni araw kayan. Magayon baga, dakul nga akong mga na barkada duman, dakul nga akong mga magagayo na eksperyensya, na dai ko matumbasan. Yan. Ayos baga, Yan. Sabi nga ni, kasubago nga ni, itong so nakauron mi so short na nakauron mi so gold medalist sa weightlifting. Hello. From Esperanza Masbate. Gold medalist ito. Yugon mo, grabing sakripisyo. Anpig gagamit nindang praktisan so semento na binuho sa balde. Plastic na balde, binuho. So ito ang ginamit na weights. Buda tubo. Tugod. Tara mga nga isinda. Bata, siyempre, ali sa barangay, shy type. Tapos imbitaran ko ta na kasubago sa media briefing, duman sa, sa printera, abo. Abo siya mag-ampang. Sabi mi nga ni, sabi kan coach, supog niya ini. Hali baya sa barangay, kan Esperanza Masbate. Ang Esperanza, dumaan sa likod. 2 oras na sana, Cebu ka na. Sa Cebu ka na. Madali ko na sana baga, taanaw mo na ang Cebu. Ali pa ito sa barangay. Kaya masupgon. Pero sa iyang first time niya digdi. Sabi ko nga ni Kasubago, grabe ang first time. Kaining ibang mga taga-island. Island province. Of course, duwa man sa ng island province na digdi, Masbate and Catanduanes. First time ninda, ali sinda sa mga lukluk na lugar. Natulig pa sa ng rapadoon kan mga uminaging bagyo. Masbate and Catanduanes. Pero dahil sinda na prostrate, ipig pursigi manggarare ninda, and sabi kan mga aki na ini, ining panggaganang ini, dedicated ko ini sa pamilya ko, na buruay pangunyan, nakasurvive sa mga nakaaging bagyo. Nagkagaraba sa sendang harong,
Ayan. Pero, laban lang. First time in the sense na primero nindang biyahe sa barko. Makaantos digdi sa Legazpi. Yan. First time ninda na makalunad sa barko. Yan. Ano pang first time? Primero makaabot digdi sa Legazpi. For how many years niya sinda sa barangay, ini ang primerong pagkakataon na makaantos digdi sa Legazpi. First time na mag-entra sa Bicol Meet, nakakuha ng gold medal. Yan. First place sa event na pigkawatan ninda. Yan. Apera kaan, siyempre, sobrang kaugmahan. First time na makalaog sa mall. Digi sa Legazpi. Iyo. Taduman sa inda, wala man kimol. Mga saraday-saday sa nang mga, uyan ang, anong ngarang kayo ni, mga grocery store or kung ano pa man convenient store. Bako itong so, araw kanina aling yan, dakulaon pa lang ang tindahan digdi. Lakaw-lakaw sinda. Iyo. Ano pang first? First time nindang makalunad sa escalator. Anong ining agyanan na ini nag-iiro? Paitaas, pababa. Yan, experience yan. First time na makasini. Sa ibang mga lugar, dahil naman uso ang sini, dahil naman uso ang pelikula. Dakulaong nga ang tilon. Kung baga, widescreen. Bako man sa pagmenos. Siyempre, mga maugma yan, nuarin pa sinda maka balik digdi sa Legazpi. So, ini na ang pagkakataon na aprobitsaran an yaon sinda digdi sa tuyang lugar. Nga di na sinda maignorante pag-abot. Tapag nagduman sinda sa agusan, makarawa sinda duman, at least maisiyan ninda. Yo? Okay. And one thing more is, first time nindang mailing ang tunay na Bulkan Mayon. Kan mga nakaagi, puro sa nasa libro, nailing ang Bulkan Mayon. Puro sa nasa telebisyon, nailing ang Bulkan Mayon. But now, nayaon sindadigdi, reality na ngaya. Totoo pala ngaya. Nailing na pati na nagbubugaan bukid. So, dahil sinda ma-istoryahan, pag uli ninda duman sa lugar ninda, mangang istorya sinda, na duman ngayon sa Legazpi, araw kayan ang eksperyensya. And after kayan, mapaagusan del Sur, first time nindang malunad sa eroplano. Yugon man. From para Manila gayod, from Daraga to Manila, Manila to Agusan, or Manila to Agusan, takon ma-bus from digdi sa Legazpi to Manila. Yan, or alawig na biyahe. So, yan. Mga eksperyensya, na di pwedeng matumbasan. That is aside from gaining medals. So, eksperyensyang nakuha ninda digdi sa Legazpi. Na di ninda malilingawan. Sagkod na yaon sinda. Tadakol ngon yan kay mga athletes na sabi nga ni, so mga eliminated na baga. So mga ipinalad, di nakalaog sa quarterfinals or sa semifinals, pasyal-pasyal na. So urawang yaon pangedigdi, dahil naman kita kigibo, dahil naman kikawat,
might as well maglakaw-lakaw ngayon lamang. Tayo nga na yung palarong Bicol na ini, part ini kan pig-apod tang sports tourism. Ang mga yaon digdi o mga student athletes, they are considered as tourist. Natawan sinda ki chance na makapropasyar sa iba-ibang magagayaw na lugar. Yung nga na iyan, free time naman ninda, while waiting na mag-uruli, time ngayon na magralakaw-lakaw man, magpropasyar, magpalipot-lipot sa mall, etc., etc. Yan. So, anyway, gayod, ining pakawat na ini, nagtao sa indo ninda kulang eksperyensya sa mga first-timers. Yan. And hope to see you again next year, pero bako na digdi sa Legazpi. Dumana ka man sa Sorsogon. Okay man duman sa Sorsogon. Comparable naman digdi sa Legazpi. Kung may mayon digdi sa Albay, duman sa Sorsogon, may bulusan man. Pariyo man, active man iyan na bulkan. Okay? So, congratulations, Tabi. Sabi nga ni kan mga taga DepEd, yan ang inaputa kung kumusta ang overall assessment, kan ultimong aldaw ngunyan, kan karawat. So far, okay. Pasalamat sinda sa mga delegates, dalan sa magayon na kooperasyon na ipinailing, yan na daiki man ang mga maraot, mga untoward incident na nanotaran sa iba-ibang mga billeting areas, pati na mga playing venues, areglado. Yan. So far, araw kayan ang sitwasyon. Sabi nga ni Kasubago, at least ngaya, makakahangos-hangos na. Makakahangos-hangos na because ayan ang after 4 years na successive hosting kan Legazpi, next year mapapaduma naman sa Sorsogon. And ang Sorsogon, after how many years man na naging host, next year sinda naman ang ma-host. Ayan. So, sabi, after kay ni ong palaro na ni dire-diretso nagararay ang coordination with the LGU and sa DepEd Sorsogon kung ano ang mga preparation na dapat giribuho. 1 year man sa natabi. Madali uno sa naan panahon. Madali on ang panahon. Kay puan, may 1 year preparation man sa Sorsogon. Pero sabi, sa aga nga ni palang, ang closing, kan Bicol Meet, dyan sa LC3, we are expecting Governor Boboy Amor to grace the occasion and accept the responsibility of hosting the next palaro comes 2027. May mga pasabog na ang mangyayari sa aga. Hindi ko na ang pasabog kan Sorsogon. Bako man ang bulusan ng pasabugon. Kung anong mga gimmick na pwedeng gibuhon. So sa aga yan. And sa iba, di naman pag-expect na mag-atindir pa. So nag-atindir sa opening, iyo giraray mag-atindir sa closing. Taday man maka-accommodar naman ang 10,000 sa laog kan LC3. Mga token delegations na per delegation, kung pira sa nakatawo na pwede. So mga delegates, mga athletes, pwedeng dumango na sa indang playing venues. Bago sinda sa rabay na mag-uruli, kanya-kanyang urulian, pasiring sa sendang mga destinasyon. Halimbawa, Catanduanes, pwedeng sa aga,
after lunch, pwedeng dumana sinda sa pier. Nakaantabay naman kayo duman ang barko. May pa Birak, may pa San Andres. Inda, kung pag-abot naman sa San Andres o sa Birak, duman ko na sinda, mag-overnight, bago mag-uruli sa kanya-kanyang banwaan. In like manner sa Masbate, inda kung sa insina, sa Pilar or sa Matnog. Maabot sinda sa sentro kan Masbate, sa Masbate City. Sa Masbate Province, siyempre, may mga array o man yan. May Esperanza, suduman sa likod na yun, parte kan Masbate, facing Cebu or Visayas. Ito ang medyo may distansya. While sumayaw nagi sa mainland, dahil magkiproblema. Yan, mawawalat sa Legazpi, ito mga taga-digdi man sana. So, mga taga-Albay, mga taga-digdi man sana. Ang medyo maaro-arayo naman, so taga-Cam Norte. Pag-abot naman sa Daet, so iba, mauruli man kung saan ang mga banwa. Sa Camarines Norte. So, iriga, oro araniman. So, ligaw, araniyon man sana. Tabako, araniyon man sana. Yan. Anyway, salamat na maritabi sa sendong partisipasyon and we hope na magayon sa sendong mga experience digdi sa Legazpi. Maray man sa akomodasyon sendo. And dahil man kay mga kung ano-anong mga maraot na pangyayari sa mga delegasyon. Iyo po. Okay. Right now, nagkakawat sa running o battle for bronze medal ang Albay kontra Tabaco. Yan. Duman sa Bugtong sa Sagrada Familia Covered Court. Kasubagong aga sa semifinals, yan. Sabi nga ni, yun na gawin nga ito ang garuma sa na championship between Albay and Naga. Talagang pitsi-pitsi. Close fight na maray until sa mga dying seconds. Yan. Kinapos lang kidiit so Albay. Dinaog ka Naga 62-64. Uyugod mo yan. Kaya dahil nakalaog so Albay sa finals. Naga ang nakalaog. Sa second game kasubago, aga, naglaban Tabaco kontra Catanduanes. Ginanakan Catanduanes so kawat man. Kaya ang mag-aampangan sa finals, sa championship, Naga versus Catanduanes. And right now, battle for bronze, Albay versus Tabaco. Ayan, okay. So, ano ang leading as of this moment, Tabi? Ang leading base po sa mga post na nagluluwas. Kaya daw kasi bagong aga, nagsasabi na dakul pa ang pwedeng mangyari. Dakul pa ang pwedeng mangyari. Sabi ka ba, sa first 3 days kaya, Legazpi ang leading. Yes. Sa pang-apat ngaya, nabayaan na kan Albay. Dakul na paano mga result na nag-arabot. And ang latest is, sunaga na ang nanginginutan. Naga na ang nanginginutan sa medal standing. Sa gold. Sa mga nakuang gold. Pero na ito so, ano yan? Yan ang garo 60 plus na gayod. So, ano nga rin kayo ni? Kundi ako nasa 69 gayod.
difícil na mahabol sa araw kaining sitwasyon na patapos na an karawat dakol-dakol an pero ito so 11 gayud ang lamang kan naga sa ano yan sa Albay. So most likely pwedeng sabihin na nakasuro siguro na so Naga as overall champion. Yan. So, buot sabihin, kung alimbawa ang Naga mag-overall champion, na-dethrone so Albay. At defending champion supposedly an Albay. Pangtulo an Legazpi. Kundi makahabol pa ta. Saro duwa tulo na gold medals masana an diferensya kan iba sa top 5. Di ito man sana. So masasabutan tayo yan. Okay? Okay. Iyo? Okay, so congratulations Tabi sa mga winners. Okay? 33 minutos na po makalampas ang alas 4. Mabalik po kita. Twilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, sige. So, diretso na pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa 3D sa GB. Ngunya na pagkahapon na ini. Yan. Bueno, so,
Iba pa niya itong mga istorya, mga tugang, ano? Okay. Alato na ta. Ano yung iba? Okay. One, sa iba naman niya itong mga istorya, mga tugang, ano? Ayan. Pag-urulayan ta naman ining mga pangyayari sa lado national. Because of this kararibukan duman sa Medio Oriente. Ayan. Ang sabi, mga tugang, malamang na by next week, pwedeng umomento nin, ano yan, 10 pesos ang kada litro nin petrolyo. Okay. Yung mo 10 pesos kada litro? Ngunyan, nasa 61 ang kada litro. Plus G's, 71. Grabe, ano? Ini po, epekto ini kan kararibukan duman sa Middle East. Bot sabiyon, mga tugang, may economic impact ini gani na tension duman sa Middle East. Yun na, nisaro na ining oil price increase. Oil price increase. Malangkaw talaga yan. Pag naglangkaw na petrolyo, mga tugang, iyo ang prime mover. Once na naglangkaw ang presyo kan petrolyo, surunoda na yan. Ang kadaklan or gabos nagagamit nin petrolyo sa manufacturing kan mga pagkakan, etc., mga transportasyon, eroplano, etc., etc. Yan. Sa pagkakan, kung araw kayo ning aumentado ang presyo kan petrolyo, expect na pag-abot kan mga aldaw, malangkaw man ang presyo kan mga barakalon, mga prime commodities, mga basic essentials, mga araw-aldaw kinakaipuan ta. Malangkaw yan. Goods and services, maralangkaw iyan. Iyo yan. Pamasahe, malangkaw. Sabi nga ni kan LTFRB, pigaadala ninda ang posibleng provisional fare increase. Dahil pa man sino magkasabi, gura nung yan ang minimum na dagi sa tuya, 13 pesos, alimbawa. Dahil pa man sino magkasabi kung gurano ang pwedeng aumento sa singil sa pamasahe. Dahil pa. Pero pigaadala ninda. On the other hand, sa lado kan gobyerno, may mga gigibu man sindang mitigation measure. Ang sabi, tatawang kay fuel subsidy. Naramdaman ko, kan magpuon so kararbokan duman sa Middle East, nagpalawas na nin pahayag si dating Congressman Joey Sarte Salceda. Igwa na siyang ipinalawas na pahayag na dapat ngaya magkaigwa ni fuel aid. Fuel subsidy. Sa mga public transport operators. Yan. Sa mga paratanom, mga parasira. Tanata, sa lado kan mga paratanom, mga farmers, kung da isinda tatauanin fuel subsidy, paano ninda matatransport susenda mga produce from the market to from the farm to market. Yan. Mapagalon sa inda. Magastos. Siyempre, magamit sinda ki transportasyon, petrolyo. Ano?
na kung alimbawa alangkaw na ang kada litro, ang sistema is umentado ang presyo kan petrolyo, makarga sinda kan mga produkto ninda from farm to market. Pag-abot sa market, sa saod, mapatong sinda. Kan presyo. Dati-dati kaya, G's, pwedeng maging 15. Ang presyo na. Pag-abot sa saod. Ngunyan, kita man sa mga end users, sa mga konsumidor, mabakal ka yan. Di, sa parte kan mga konsumidor, siyempre magastos man. Dati-dati kaya, pigbabakal tayo yan, G's, nagin ng 15. Paano na sa budget mo? Siyempre, mababago. Nabakal mong 15, sa saod. Pag abot sa barangay, ipapabakal mo man, may turutindahan ka man. Alangan man na binakal mong 15, ipapabakal mong 15 man gilayon. Natural, mapatong ka man. Tas pamasahe mo man. Buda sa presyo kan produktong binakal mo. Karaman ang pamaan ang patong mo, alimbawa. Sabi yung tanang yung nabakal mong 15, ipabakal mong 18. May 3 ka man na patong. Sa lado man ka mga parabakal sa barangay, magabat naman ang sa bulsa. Bako? Sa parte yan kan mga paraoma. Sa parte kan mga parasira, naggagamit din petrolyo sa paglawod. Alangan man na malawod ka dyan, pero may kasanang disagwan. Magamit ka kikumpit. Naggagamit yan ki petrolyo. Sumaki na kayan. Nag-aga yan ki andar dyan sa lawod. Pag hawas mo dyan, di ka pa nakasiguro kung dakol ang sa imong dakop. Kung diit, di pa, no? Bako? So, nakadakop ka man nga ni. Ipapabakal mo diyan sa saod. Uyugon mo yan. Mas mahal pa ang presyo kan sira kaysa sa karne. Nagbalo ako diyan sa puro. Gurano niya ako ini boss. 1 kilo kaining tanggigi. 450 nga yatabi. Laman, 450. 400 ang payo. Uyugon mo yan. Ang karne ngo niyang gura, 280, 300. Daog pa sa karne. Ayan. Ilalo na kung mag-orumento gabos ang presyo. So, paano? Ano ang sistema? Ano ang mitigation measure kan gobyerno? Ano ang mitigation measure? Pig-aradala naman inungunyan kan sa tuyang mga ang ekonomista kung ano ang mga dapat na garibuhon. Ayan. Kaya ang tendency is to conserve energy. Ayan. Dahil nang una kita magpararuluwas kung dahil man sana kitang tuyo sa luwas. Pamasahe sa nainda. Kung bagaman, ralakaw-lakaw na naman sana kita. Balik kita sa dating panahon. Magralakaw na sana. Kung arani man sana, ando dumanon, lakaw-lakawin ng una. Sayang kang pamasahe. Lakaw-lakaw ka, exercise ka pa. Bako? Yan. Exercise ka pa. Dahil man nga pwede na mailing ka yan. Uy, si Arog kayo ni, naglalakaw na sana. Dahil nag-i pamasahe nga. Yan. Bako si Arog kaya. No, di, kay puan, dapat magikitang madunong man. Yan.
So, pamasahe mo ngayon, halimbawa, 15 pesos, kung lakaw-lakawan mo, ang 15 pesos mo, pwede mo nang ikabakalki kung ano diyan na pwede mong pakinabangan lamang. Bako? Not because na dekang kwarta, no di, be wise. Iyo? Buda kundi masa naki importanteng lakaw, sarong ka na sana. Bako? Okay. Sa lado kan gobyerno, sabi ka na DILG, na ano nga rin kayo ni, mapaluwas da aki direktiba na DILG. Na kung pwede, magtipid man tabi kamo, mga LGU, mga attached agencies kayo ni, magtipid sa konsumo, sa gastos, ano, de pagparabuayahon ang mga autokan ang gobyerno. Para arani man sana, mabakal man sana ki kung ano dyan na office supply, ma-auto pa, na samantalang pwede man siya ng lakawon. O arabo na mag-ralakaw, ta baka ngaya mainitan, mara o to make up, sapatos, raraudas, day na una kayan. Lakaw-lakawan na nindo, o isugo na sa nindo. Di pagparabuayaon ang auto kan gobyerno. Iyo, magparagastos kan petrolyo. At mahalon nga ning unyan. Yan. Inda sana kon ini sa parte kan LGU, kan DILG, kon mauto binita. Nakaunabi na ka ni si Secretary Rimulya, during weekends or holidays, they dapat pagparagaramiton ang auto kan gobyerno. Ano yun naman ining direktiba na nasunod wala man official ticket, dahil travel order, pero mailing mo ang mga ibang auto kan gobyerno, yaon kung sa India nakaparada. Minsan mailing mo dyan sa mga resort. Nag-arono dyan, Sabado yan. Ngaya team building. Team building na ang kaya mga aki, mga gurang, ito pala sa pamilya. Propasyar, mainit, maalingaw ito ngaya, dapat nga sa pool, sa resort, propasyar lamang. At the expense of the government fund, siyempre, gastos sa gasolina. Yan. Data na pugulan na. Paano man? Puro man sa nini taramo nini. Pahit na ni. Yan. And sabi, ang proposal nga ni, pigaadalan kan Malacanang, ini pong 4-day work week. 4-day work week. But sabi yun, 4 na aldaw sana ang trabaho sa opisina. Monday to Thursday. Yan. Lunes hasta Webes na. Pag Biyernes, work from home. Makatipid-tipid niya lamang. Anong work from home? Hindi mo man ang work from home. Ano nga rin kayo? Biyernes kaya, oras kan paglaba. Ayan. So, ilungunta, kay po talaga magkaigwa kayo ni lakdang sa tuyang gobyerno because bako ini karaw-karaw tabi. Ining kararabukan duman sa Middle East. Sabi ta nga ni, ang epekto kayo ni sa global economy. Sa enterong kinakban. So, kita man digdi sa Pilipinas, dapat mag-adapt na kita kay mitigating measures. Arayoon nga kita sa Middle East, totoo. Arayo. Pero, apektado kita. Opera ng mga OFWs ang
ano yan, nag-uruli na. Nag-uruli na digdi. Taabo ninda duman sa yan ang abo na ninda duman magtrabaho sa Middle East. Ano yan ang dipisil nakataya duman an sendang kaligtasan. So might as well ngayang mag-uruli na ngaya for their safety. Iyo? Okay. So, ining mga OFWs, dakulao na tabang ini sa ekonomiya kan Pilipinas. Dakulao na tabang ini sa Pilipinas. So, mga piga-apuntang dollar remittances. Yan. Di, maapiktaran man susendang trabaho. Maapiktaran. Dakulang bagay man ini. Perang thousands of overseas Filipino workers igwa kita duman sa Middle East, sa iba-ibang nasyon dyan. Dakulunon paga, kung iyan magkawaraaran kitrabaho, pag abot digdi sa Pilipinas, ano ang mangyayari? Na sabihin tanang 1,000 na sanang mga OFWs ang na-displace, nag-uruli sa Pilipinas. Anong trabaho ang pwedeng ikatauta? Dapat ang gobyerno may i-offer. May offer man na, sabi ka na gobyerno, sabi ka na dole, igwasinda ki mga trabaho na pwedeng ika-ofrecer. For the meantime, mientras na nagpapakulpa-pakan karanabukan duman sa Medio Oriente. Pero are we sure na gabos na ini na mga displaced OFWs matatawan ki trabaho? Yan. O baka mga pigapuntang short term sana. Kung halimbawa daiman, taan di ba kayo ni so mga baguhan pa sa naman na mga OFW, day pa man nagpakadamot. Nagpapadarama sinda sa senang pamilya. Di, anong klase? Manuro-negosyo. Yan. Halimbawa, so DTI, matabang man kung papaano ang pagnegosyo. So dole, so TESDA, and iba pang mga government agency, papaano? Maagi pa yan sa proseso. Bako man ura-urada na nag-abot kang OFW sa aga, may trabaho ka na, day pa man. Mahaloy pa man iyan. Bakaw? So, dakulaon pong epekto ini. So, gayod ang gobyerno, yan, kaigwa namanin mga lakdang na dapat geribuhon, tanganing masiguro na daiman madidisplace ang mga ini. Yan. So, yung ano yan, sana ining tension duman sa Middle East, iyan ang kulpa tulos. Magkulpa tulos. Tanganing matapos naman iyan. Okay. Sige. Dipisil na kung maglala iyan, mas dakol ang maapektaran. Okay? Sige. Bueno, sa nagkaparang minutos po na natatada sa tuyang programa na rumdum nindo so mga issue mananangod dyan sa yan ang NFA na grabe ang sakripisyo kan mga mabarakal
nin BBM rice na 20 pesos. Maray siya na. So, nakakasiguro na. Ano? Yan. Tamay mga schedule tabi yan. Halimbawa, ngunyan mga paraoma. So, iba nakakako aki mga sarong sakong bagas or duwa pangani. Samantalang so iba, 5 kilo sana. Or 10 kilo. Yan. Naging issue bagay ni Tabi, na imbis na malasakit, pasakit sa mga muya magbarakal. Masya naman daan bagas. Ano niya, kung matalubo man, okay man ngaya. Masya naman ngaya ang bagas. No di ngaya, masakit talaga ang pagpipila. Nakaabot ini sa atensyon ni Congressman Pido Garbin. Iyan na sitwasyon. Ang sabi, si Kong Pido, ampang duman sa Kongreso, nganing tukaron ining bagay na ini. Okay. Kung ano ang dapat na sistema. Sabi niya na kung matabang, lubos-luboso na. Yan. Bakong araw kaning pasakit, papasakitan sa mga muya magbarakal. Yan. Baka, maray man ini makantos duman sa taas. Nganing magibuan ni na paagi kung mabago ang sistema. Iyo po. O tanganing, ako ngani, day pa man ako nakapila dyan. Nguya ako man ko na namit ka yan na NFA rice o BBM rice na 20 pesos. No di, kung araw ka ng sistema na masakit, mag-aga ka dyan kikapipila, pag-abot ka ng oras, kung mag-cut off ka, dahil ka masayang kang pagparapila mo, o yaman ka lamang, bata so iba man, ang sistema, babakalo na 20, ibi pa bakal man sa iba, 40, dublado, bakong dilin siya. Kapila ka dyan, nakakuha ka kiduang sakong bagas. Ano? Iyo? Pag-abot ka ng oras, di mo man mauubos, ipabakal mo sa iba, binakal mong 20, ipabakal mong 40, di may 20 ka. Yung mga ito, so, lilinsya ko sa pagparapila ko, ayos man na negosyo talaga. Okay, bueno mga tugang, for the meantime, mapaaram nga natabi kita digdi sa tuyang programang 3D sa GB at sendo sa karayambot ka na opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Hasta sa next week na naman tabi kita magriba-iba digdi sa programang ini, Webes, asin Biyernes, alas 4 hasta alas 5 nin hapon. Mabalos and maray na hapon, sendo ka boss. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.